Ahanbada Maroiba Pau. Taramatu Shuba Manipur Legislative Assembly ke Home Super Session nga Solution Cray Framework Agreement Yard ba Wafam Kangananaba House the Warep Low Cray. Christmas Kumaina Furup Amabukai Kumnaduna Kwiki Marakta Layramba Taja Nadaba Pumna Monkey Boy Rashino Haina, Chief Minister Nong Tomam Birena Fondo Cray. Amasong Manipur ki Civil Society Organization ki Mute Singna Interlocutor RN Rabiga Unakray. Kerumjeras to be Pau meeting Tabiri Simutaram Nokchere, Hajik Pausano Pizari. Tha Asigi Kundegi Chatarakiba, Taramatu Shuba, Manipur Legislative Assembly, a home super session, Nasi Lotion Cray. Ngasi Banumita, Ngarang House na Yana Kraba, NSCNIM Amasung India Government Katona Kiba Framework Agreement the Yarwe Warol Santana, Kanganana ba Amatoy na Warep Laukre, Manipur Hill Areas District Council for Amendment Bill listing in Subna Tara Taretsu Pasto Cray, Manipur Inner Line Permit Chatna Hanaba Government Asinakan na Hotnari, Furuk Kudingma Kimute Sing Yawa Consultative Committee Semduna Pumna Magna Yaba. Pibam ama oina ba matam khara lobani haina house ki luching basu oiriba chief minister and birena fungdokre Congress MLA ke Megha Chandra na pukhat kiba calling attention amagi paukumda chief minister na wafa masi fungdokhibani miyam na yaba bill ama mathangi session nangnana ba soidana puthokna ba MLA ke Megha Chandra na chief minister gi pukning chingsin ki chief minister na makhatana mamangda thokhaning da ba thokdok kya laikhiba adu amuk hana leitana ba furupumna maki wa tanaraga yetna ba leiroi da ba bill ama puthokna ba government ki chapchaba firep leire jiri amadi ngamkhai lana ain kaina changsil lakpa sing thingnana ba government asina kan ba thabak lokhatli Bangladesh romdagi Myanmar fauduna haijil lakhiba mioi ama jiri police na fagatle atopa taruk ama na fana na bakan na hotnari Mitok ki issue asi miyam gi mihut oiriba pumna maki su achoba thodang lei isa gi khudong chaba launa ba hotna bagi mahutta ai dagi hauna pukchel sengba changi isa gi constituency singda mitok kya marum lei haibadu unofficial oina survey ama tawraga loan na pishin biu maduda mitok kya marum leire haibadu khangba ngamgani haiki Akhoi indigenous population akhoi se ngak thuk janabagi wakhlona ma same ki bill adu somewhere karai dano loophole khara leibadagi maduna akhoi masel gi marakta kaina naboina thoganda mi si mina yaurkhiba amaga amagi marakta mistress create tawrkhiba achoba wathok ama oigre se witness wele aduna ni akhoi gi nauna lakchariba government sarkar sina khajiktang matam logjaris so me haibirido koi samang masigi damakta committee semba chenba chongba amaga unaba leinaba koi loina tominara mine punna but why Fanaba Torba port ama intention Patabam the Sulita, but the Fanaba Torba port the Kamina Kaina Grino, Kamina Sauna Grino, Kamina Maisana Rino, Kamina Mamaliama Mika Simangino, Havigi retrospective Portamako Yang the way other Balak Pudagi Matam Kitalo. Chief Minister Nongthomba Birena New Delhi de Lairiba Tikendrajit Manipur Vavangi Anoba Generator Amatuba Matam the Laiduna Maigi Kudong Chada Batengri Basik Okalagani Haikre Congress MLA KH Joy Kisana Pukhalakiba calling attention Amada Chief Minister Nawafa Masifongdo Kibani Joy Kisana motion Adubu Pukhaladuna Delhi Tikendrajit Bhavan Fibam Chada Badalaire Handakta Mahak Masamak Yauna MLA Kara Bhavan de Lairingaida Mai Mambadagi Candle Thanduna Lainaki Thangnari bate stat singi Bhavan singda mai pungan ngalaga Manipur gi namamduna leiba haibasi ate stat singi mamangda pukning nungsibaga loina na ikai ningai ni Caretaker da hanglubada generator yadabani hairaki Bhavan asida chahi sudriba angang thabak tohonba thengnare Hiram asida Chief Minister na meeting changbiu haiki Chief Minister Nongthomam Birena makhatana leiriba Bhavan asigi fibam asi nauna amuk sagadra natraga semjin gadra haibadusu government na khanaba leire Bhavan asigi lisingani subna amada leiramba generator ngasi fawba season nadana leiramle maramaduna anoba generator ama thamagi manungda leiduna khinana bahonaragani amaromda Bhavan asida chahi sudriba angang thabak toholle haibadu hokjumaki oina mangonda report leitabana madu yengshinge haiki Delhi Kolkata amasung Guwahati de leiriba Bhavan singi staff humbudra tere launabagi process loshilakle aikoigi lol khangba mioi sing oina thamgani canteen singi service su phagalana bahonagani haiki Tabak pirame ada adu niyongi wang madani aina buto boiro amana buto boiro adu di niyongi wang madani immediately ai madu lokthok na ba hapam belai ragasu
मधु तो होंदना भाई मधु माई इमीडिएटली मियंग संजक है अदुगा इवन कैंटीन लेरिबा कैंटीन सिंजे अखोगी लेरिबा अखोई सिगे चलगा नोंग फादोक चल अखोई मपान दा जानिंग देबा थोकपो खोप तले कंटिन्यू द अखोई चानिंग युम दु चानिंग मदै दा अखोगी ओबे वैरायटीज अखोगी ओबे कैनो मयाम से मसी तौनिंग स्पीकर ऑनरेबल सर अदुना मधुगी पोन मयाम दसु कैंटीन की करी की तौगदो मीसिंग सो अखोई कितंग स्क्रीनिंग तौरगा फजन ओपन तौरकांदा अखोई मोइगी कैनो का तौहंदना अखोगी पावर पॉइंट प्रोजेक्ट तौहलगा करी गइनो नोइना पीदुरबे मेनू से कमायना करी तौदुनो गाइसे तौरकांदा तौगेना अखोई स्टेप खर लौजरी अदुना अथुबा मतंदा एज अर्ली एज पॉसिबल मपान चटपद तंगाई फदना लाइक तंबगी चटप ऑफिशियल मीटिंग चटप कईदौबा अना लायंगी करी चलिबा मयाम आदा लैरिबसिंगसिदा इनकन्वीनियंट थोक्तनबसे अखोई अथुबा मतंदा पाइखतजगे हाइदर मसी मै हाउस दा थमजरी लैबा अवेलेबल की मतुंग 201 दगी लैरमगा फंक्शन तौबा याददना दोम लैरबा अदुना इनौनोबा म लैरगा सिलसेना दमाय तमो Advent Christmas ki thorom ngarang numidang lam field laiba MLA Leshu ki quarter da pangthokre thorom madu da Chief Minister Nongthomam Biren Minister Singh Official Singh MLA amadi government ki makok thongba official kya so sar kya ke Chief Minister na ISTV da Christian lining chatpa singi khwaidagi chawba kumai Christmas na lakpada Manipur da khunda minari ba furup khudimak amana amabui kai khumnaba nungshi chanana lining laisol gi khena balaitana ekhoi amatani haibagi wakalol da leminaba ga loinana amana amabu thajanada ba pumnamak mangkhiba oira Christmas लाख पगल होइना ना कोई मणिपुर दा ngasi makta so koi gi house da koi opposition ne ruling have laituna koi sab sana koi manipur pumbagi amat to wena koi nungsi chana na lemina na bagi message ma resolution ma su logre adu go loina na ngasi gi lakh pa Christmas lakh pa sai ne message pinning ba se manipur gi praja punamak dharma gi khena balaitana jati gi khena balaitana koi amat tani have wakal da प्रभु जिशुना लाकपसिदा एखोय मयाम दा लेरंबा थाजनदबा सिंगनबा नुसिनदबा मयाम पुनमक्तो लोइना कोखन बिरगा एखोय जा पुनम मणिपुरमा नुंसी साना लेबा दुंग लेबा अम ओहन बिरम सुनु हाइदनाय ईश्वरगिन मफमदा निजरी अदुगा मयाम दसु मदुगी ब्लेसिंग मदुगी विशेष आई पिजरी Framework Agreement ki matang da Delhi da lairiba Manipur gi Civil Society Organization singi miyut singna ngasi NSCN IM amasung India Government ani gi wari sanariba asigi interlocutor oiriba RN Ravi ga unakre wari sanaba se da maike ani gi oiba mapung oiba wafam sing macha khaina thamnaki waroishin ama purakna ba hotnariba se da yariba makai issue asiga mari leinariba pumna makpunna tanaminaduna loishna ba haiba asi natara lambi leiroi haina interlocutor miyut sing aduna khanganki Karigumba waroishin asina Manipur, Assam amadi Arunachal Pradesh ka mari leinagadaba oirabadi state ahum asigi miyam amasung government sing nathairaga thamba yaroi makoishu waroishin asigi party oibada natana state ahum asina yaba waroishin oigadabani haina thamki Karigumba wafam asi India government na ikai khumnadrabadi masina achauba akiba fibam ama laknabagi machak oigani masi pumnamaki afa phata center na pugadabani haiba wafam thamki Hojik Fawbagi oina RN Rabina ahumlak unaba asida mahaki maikaidagi Manipurgi interest karigumba hiram amatada compromise tawroi amadi waroishin asida state asigi mamangaidagi leirak ngamkhai amasung saktam matam chuppada leigani haina phongdoraki mahakna phongdogliba state asigi apunba saktam amasung ngamkhai gi matangda Karamna legadabano haibadu mayek sengna phongdokpa leirabra natraga hiram asigi matangda center na kari karamba thabak lokhotpa leirabagi hangbada hojik fawbagi oinadi karigumba amatta aroiba oina lepa leite chumnagi tentative oiba proposal gumbani formal oina propose tobosu leite phongdoki civil society organization ki maikei dagi su yamna ching lemba nakal khudingmaktigi yaba waroshin puraknaba lambi sing khana nainaki wafam sing asida center ki maikei dagi su kupna yengani haibagi thajaba pirakhi ngasigi mifam asi yamna khumang choksin ba amadi makhal Makha soidanabagi damak chathaba tangai fadaba lady haina interlocutor na phongdoraki hairi ngasi makha tana Union Minister of State Home Kiran Rijiju gasu unaki hairi Ngarang numidang pung taruklom taba matamda kaino thongkha mamang lekai da laiba thongnawjam Britain kawbamioi amagiyum maina tumna chakre
Thaudok aduda lupa lak ahum longi pochei mangan takan kre hairi imong manung da fongdorak pada mai chak paduda low khawna naba machine inverter set na chana naba firol amadi sale una lupa lesing tarok pun na lupa lak ahum longi mal chang mang taki mai asi karidagi horak pano haiba khangba ngamdri chairak sida yum mai chak padagi awa ana taraba Britain gi imong manung da oinam kendragi MLA Laishram Radha Kishore na jinga bandal manga sale una lupa lesing kun amadi kaino gram panchayat ki pradhan NG Sobhana lupa lesing mga mateng pangkre. Ngasi ayuk MLA Radha Kishore na yung may chakibagi fibam yang sinki L Radha Kishore na ekoy na lainari ba yung singasi may ho langpok tok pagi insurance yaw baga loy na may ho langpok tok tana ba yari ba makay Jackson tharang lokhat kadabani. Mari lain na ba DC da pau pido na mateng pang na bahot na gani haiki. Masigi amadi Manipur gi leriba chingtam leriba silena punamakta ay napil tawjaning ba sa ekoy Mahog lang po si talk na bagi tamak ay koy kan na masigi care sarkar gi site gi sulog zabani loina na masigi insurance sama masigi fire insurance yum jing sigi yawi ba amadi section thorang to ho ba haibasi masu ay koy lamdam masigi ay leminary ba chingtam silinaw ipa isa pum na mangna section view haiba ay isa amadi Manipur sarkar gi tarap dagi sumana apilam ta su Work Board ke Hojik Leriba Chairman Amadi CEO Sindok Pidanaba Board asigi Employees Welfare Association ki mifam na warep laukre Board ki staff sing aki tujung laitan office ki thabak thorong khuding mag pangdok hanbiu staff sing government na tuba matam da regular tahanbiu madrasa modernization ki oja sing regular tahan bagal loina na pithok tana leriba salary atuba matam da pithok piu hairi pau gi marak thatna temba break ama Sky Hospital ge Chief Cardiologist Dr. L. Syam Kishore gi lusing makhada heart operation lusing tara manga gi mathak pangthok raba world class heart transplant surgeon Dr. Ajoy Kol Sky Hospital da open heart surgery bypass surgery amasung makhal makha gi heart operation pangthok charagani angang gi di OTM sung hospital charge free oigani loinana Dr. Ajoy Kol ge heart surgical OPD gi khudong chabal lejagani akupa marul gi demak reception ga tanabiu Life school set, pre national beginner class 10 over class 2 maki smart class facility lay, van service lay, boarding facility lay. Dada life school na tamaba chhatra di extra coaching tuition tawgi ba thok ta hang sing se sana ko abi matam se yam na pang direct na tan na su tam school hina sang khara swang yu ga ta da adu ai isa su sida tamang ge ya ga do Admission open from play class to class 6. We have a well-equipped range of facilities and resources for all students. Library, smart class, computer labs, games and sport, outdoor camping, boarding facility, and various activities. Hurry, hurry, limited seat. To touch the pinnacles of success for your children, get enrolled to one of the finest schools in Northeast India, UNESCO School. Excellence in Education. Imphal East, West amadi Bisnupur District oina makhal khudingi apamba 2, 3 amasung 4 wheelers na chingbagi gari guarantor yaudana loan lawbi yagani deposit toba numita apamba gari su pangbigani pambiba miyoi singna unabiu Imphal Finance Head Office Moirangkhom Loklaubung Branch Offices Pauna International Market amasung Bisnupur Bazaar Bisnupur Jolip 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungaraktaba singbu phanba ngamba amata ngairaba upaidi Jolip syrup amasung capsule diabetes singidamakta Jolip capsule chabi Breki matuna taramnok chiris bakhatabapa Cardiovascular disease ki matang da winter continuing medical education program ama ngasi RIMS ki Jubilee Hall da pangthokre program adu da RIMS ki director Professor N Santa medical superintendent Professor CH Arun Kumar Banaras Hindu University ki cardiothoracic surgeon Professor Sanjay Kumar amadi RIMS ki cardio unit ki head professor H Sachin Dev na chingba miyoi singna sarukyaki cardiovascular disease karino amadi program asina karamba miyoi da kanaba pigani haibagi matangda medical superintendent CH Arun Kumar na wafam kya phongdokhi Professor Sanjay Kumar na cardiovascular disease sing khangdokna na bahot na bada laugadaba thodang amadi mahakna lam asida matau karamna lakhibagi haibagi matangda mahakyoiba mot thamki It is a great step towards developing the program of cardiovascular surgery as well as cardiology in this region. So I'm really wishing that they will come in a big way
and it will form a great foundation for their future. Swachh Bharat Mission ki sarukam oina Kuntranitoi Suba Battalion CRPF na Bishnupur District ki tongan ba mafam mari da public toilet mari ngasi IGP Manipur amasung Nagaland Bikram Segal miyam da khutsinakre. Tharamadu da battalion asigi commandant Raj Gopal Susaruk yaki ngasi sanga kriba toilet sing adudi Loktak project ki zero colony da ama Topokpi Fubala amasung Moirang Bazar gi Kumbi parking dani Kumbi parking da pangthok patharom aduda IGP Bikram Segal na CRPF na leibak ngak pakhakta natana leibak amagi chokot thorang ge bathabak thorom kya da susaruk yai Swachh Bharat Mission gi saruk ama oina Manipur gi tongan ba mafam singda toilet kunmanga sanabagi pandam da thabak asi paikhatpani National Highway number 2 Imphal Dimapur lambi da toilet tara Imphal Jiribam lambi da toilet tara mari sanaba su pandam thamli haiki them, but they should try to maintain it and they should try to keep it clean, because if we continue this mission, the day is not far when we will be having sufficient toilets for ladies and children and men all along the highways, and that will give a very good image to our country. Tongan ba government ki scheme sing miyam da fanghanan ba awareness thoram Kishan Morcha BJP Manipur Pradesh ki Vice President Dr. KHS Kala BJP Khundrakpam Mandal ki President HH Nandomite yauna purum da pangthokre tharamadu da Chief Minister ki lying cell Manipur State Illness Assistant Prime Minister National Relief Fund amasung Health Minister Discretionary Grant ki sentang launa ba form singsu khunja sing da fangan ki Dr. Kalana MLA ki Local Area Development Fund asi kanagumba lejada singi ana lang decision na bayai thabak shu nom liba khunja sing na labor card paiduna ana ayek thorokpa matamda khudong chabal launa na bahot na si haiki Nauna Sava Evangelical Synod Church Churachampur District ki Bunglon Khul da sanga kre tharamadu da ESCG Executive Director Thangkhosem amasung LCCG Chairman Letkem Gangte Susaruk yaki Thauranga Mari Lainana Sovereign amasu release tauki Handak FIFA gi nupi referee oina khalakraba Thobal District ki Khongjangdagi T Ranjita amadi Amphana Sinba Junior Boys Inter-District Football Tournament winner oirakraba Thobal District team taram na optune kai khumnakre District Football Association Thobal na sinduna Wangjing High School da pangthokiba thoram aduda Association ki President L Chandrakishore Afa gi Vice President L Shamo DFF Thobal gi Vice President M Manisu Sarukyaki Bhubaneswar December 13 ki kuntra fawa pangthokadoriba kuntra tare suba Sub Junior Boys and Girls National Ball Badminton Championship ta saruk yagadaba Manipur gi team ngasi Imphal thadokre Chingamaka Basketball Ground ki Ball Badminton Association ki President Dr. L Kumar na Manipur team bu mai pakpo oirakna ba yaifa paujel pi baga loinana lamthaki loinana Vice President P Navachandra General Secretary TS Tombasu saruk yaki Nupa gi team manager na P Biren coach na W Tombini Nupi macha gi manager na S Pritam amadi coach na L Opendroni Hauzero badamariba pau amukahna Taramatho Shubha Manipur Legislative Assembly ke Om Super Session ngasi lotion kre framework agreement te yariba wafam khangana ba house na warep lokre Christmas kumaina furup amabui kai khumna duna khoi gi marakta leiramba thajana da bapumna magmang ki boirashunu haina Chief Minister Nongthomam Birena Phongdokre Amasong Manipur ki Civil Society Organization ki Mihul Singh na interlocutor RN Rabiga unakre Haji Pau Bukyo na STB na pijaba pau matang ashuda lesin jere medyang tabiri basi mobuka na kurum jere